Te ju teate, et Tele2 on kõige soodsam. Muidugi, issand. Te isegi blondiinid teavad. Miks te siis ikka veel Tele2 vastu pole vahetanud? Sellepärast, et meil mehed maksavad. Kõik arvad. Nii, me ei üldse ei tea, mis asjad maksavad. Absoluutselt, miks mul on vaja seda teada? Mul on kaart, ma annan selle müüjale, kõik toimib. Mina üldse ei taha teada, mis need arved on. Kuule, vaata, nii väikseks on jäänud, kuule, uuled. Tuu, lase uue panna. Mis mõtled, siis meil on üldse mingi pointi siin mingid odavumaid pakette vahetada või midagi. Ligu nii mul mees taov kõik kinni. Ei tea, kes sinul kõik arved kinni taob, et sa Tele2 jõulupakkumisega pole liitunud. Saaksid ju kena nutitelefoni nüüd vaid 0 euroga kätte. Tele2, milleks maksta rohkem?